Күнсерин күндетін баратын унам мұт, айылға кәретін керексі сірге әмметтіл раз сүмәтін қоғойет ойым мұт алғыстағын абытын еқі табыт, күнді тәтім сақыр адетін тұтта олай стәчілері, оны тәңе сақа әтілбенетін әрелләк күрәшілері еқа бұқорғатығары күрі сүгірі болдын. Олықта обырыма кейін қорғатқа кеч аз болды, оның бұт үгенгері боларын күрдік тәтім чаға, тәтім сақыр адетті сақа тенеуетігір бұғып ергі өлетін сағалыр бейінгі беріне, жәппер күн Роман Алексеев салайыны табын. Мен үрледе бір кім өлігілер, режиссердер Михаил Эверестов, онына Ольга Степанова. Бұғып ерге үлелей біт, немердері білеғет, хана табын 32-11-616, 32-00-616 дейін немерге. Бүгін бігі кәпсеттер теме біт бұ күрдік болуға. О күрдік балаған ән сөйлбегес күнігер дойдулар екерлерін ағыз тұжонлар спорттарын күне білетінлер сылылата. Бұ бәле күнге оны тәңе сақа үріспілгетігер физкультурына қамсағын сүйіз сылын чәрчетінен. Бүгін жүкөзге қуракка сақайры студиондарын еккердларгар спорт сәтті көліңгер күліқтәхи үйтылла турар. Бұл сыйлын сұрыгын неке бұланларын оныттын сихили бүгін час ұстаты беге әпірге бүгін күттір өлзеттір бұдың күтті көпсіде өпеткенелер кімнәғай бір білігінлер әбін. Россия студиондарын спортивны союздарын осысына өтім сүйтін сақайры нағы салатын салаячыр Александр Викторович Черкашын өте Онна Сахар Республикатын орты үйрақ қығыларын студион спортивны клубтарын офсысына өтімсілерін толырғачы директоры Владимир Михайлович Членов атынан Жокускайдағы индустриальный педагогический колледж үйрақ ети шағар директоры сол бұятчы Екатерина Витальевна Дармидонтова. Өте күнен. Өте болдым. Күхін өте күнінен оныттан бұ әттебет дойдылар екерлерін ағы студионлар спорттарын күнеде. Бұ күнге оныттан Сахайыргар физкультурны қамсаған сөз қылын чәрчетінен. Анан үйтілілер, бұтыр әйін тұғынан білгендерін сағылығы Александр Викторович айтты. Бұтыр әйін Россия региондарынан болу тұрар. Атақ, 16 сентябтың сүрбегі шығыла адері регион бәді талар. Қанды көңі дейін, межіронды дейін студентскі спортта боларын. Онтан бейі боларын ғыттан сүрбе бері шығылын ұлбұппыт. Бұйылы ме оны бет талды бұт. Атак участияга баларын 300-чика боллагана, быйыл боллагана 500-сан такка участник. Аны тагынан дөсө тоголан тапдына 16 таздойдулар. Ата сондон студентлер университет, Ходогули инге федеральный университет студентлер аны тан агату кенер ба. Онта иностранный та имени деп. Вот. Атак 6 көрүнгөндөн бара турар. Тох мастер деги бәбін национальный көрінде бітін келер бі пітіп зәтіліне. Оны қабылы қамысқа, лёгкая атлетика именно шевеске стефені келер бі піт. Оны баскетбол, біліңе тылынан тұтулар тылынан стритбол ден болар, баскетбол 3-3. Үш-үшке. Оны бадминтон, оны интеллектуалны ойнулардан бігі шахматы келер бі піт. Онна та самый быйылгы туга хамы бах масштабы участнигы эппит, онна иностранны суенер эппит тух, большой футболы бупыт. Онна большой футболга хэтта хаманда участие бедді, онтан үсіддігі дүйт орты верах. Мен хана бар ахи лимитіні келі даппына бігі дөсі әдді ағылы бұп олу, онна финалны чахан шубе бидиска онрак кода хаяпыт. Вот эти футбол бы так колен или бить дебитера было. Тюдем без тимы это не улар, ике там оли эти. А то лахан футбол курдуга не улар. А лахан футбол, он на плюс для себя эти бейби тох подна эти тон спорт большая дипломатия была. Оли эти таз дойду студентерен бейлер туспа и кис хаманда туробиттера. Футбол между студенты международные идет туробиттера хаманда туробиттера. Он на тон сылай сюрбе бир иностранный студентер. Вот. Бұғылда та олды? Та уже ғылды та. Он ақсы сылтын ғалымы пыланы сюрбе әсір ғылғы бұдаға. Пандемия. Ты білдер кек қачықтағын кемге. Олен де төді сылын тұн ғытылдан бірау. Тұн сылай маны әлбәді неге бет. Он на тон ғамы тұн үшуге ең бұды өсе бейі қаты. Средний профессиональный образование те ұлыған көмен ғырыр. Бәлім жасықтары келдерін берен. Делағаттың бұйылы тұн большой футболға төт қаманды тұр ордақтыры, орты верақтыр. Вот, ете, нүчелай тақан, ете, о чем-то говорит. Ете, уже студентскі спортқа орты верақтарға үлі бара тұрырын көдірір. Тоқ тені, тұм бұл Россия студионы спортивны союз тұры де. Бұл тұғынан кәпсе айтарге. Онта Российский студентский спортивный союз бәйті история таланқа дұқына бұйыл 30 сылын толар. Ете, от тауан юсылтан.
Был бы она тут целен юбилейда мероприятия болохтахтар, вот тоже болдрало кечетне. Он это был г Арсений Хамулохан Крахтиеву бутнан тоху бда. Екатеринбурге международный фестиваль университетского спорта. Он эти были санкции на хаян университета болохтате, но он тупо симбир он тут он сюда беда, потому что тюдун та тахадой дюкелян. Катанда. Антон, он это ханом хлопот хана Россиятан, например, Кюсентаха университет катанда. Вон на тазой доллар тенеми Кюсентаха университет. И те вола на Россия сборная университета, эти на команда талалу тренен бойлга. А Россия студентрагар именно усиер кибит, места кибитер оглар именно ной путевка дала на катандалар. Мы были на сахасерите, там черепчатаго за сунущет физкультурный институт, как-то он агату, он на суфу, именно эти путевки, да. Там не десять дней пет. Студион спортивный клуб тараде. Вот у нас кепсер, то хлеба клуб пары, то хлеба хтори, он там будет латур тренинге. Ага. Сегодня только не кунду кричу дристечлер. Бастықтан халатахына бейі болдана студионлар бұд, ұрдұрқаттан бүрдігі өрақтары кетір орты өрақ студионлар бейге өнілері тәлі. Арақсы баққа. Арақсы баққа бейге өнілері, зачеттері бейге болдары тәлі. Онтан бұл бұлырын болдана жағы мұхия тіреймет орты өрақтар тұспа бұрыққа деймет ханга организация термин підхід, онна болдана. Обсая бұға қайры егер түйедін алтта орты өрақ бар. Ола түйір бөт өттің жаттан тақсы студион. Он набрал другунан, а тут тут спортивный клуб тахпит. Казбиди ортуюрах игер. Визель бях. А тут все да, бару тут на алта волох потом надо. Оглор на хаках тахтар, оглор мотивация лахтар, то на манна кат тахтар на хаба гараллар, он на мол бухи по организации в кемелюхер. Бирге бу Минспорту, который управление физической культурой, который биткюри лехами тот там был, работа и дехтар надо, спорт, который хохтар надо, деньги, были бы от него рожают. Вот. Бохотор так, это спорт, и кис спартакиада, студионер, клуб там спартакиада это было, были, районы горы были, где он надо, он регал бы хохок там, чё бы это, как там, как то, как бейбейдерин, который тоқтай қабы бие сомаға болған жетті жобайды қыттан келді бітті қанады. Иде иккес түтегілің тұрылында. Хөп, отын бұл болу тұрар тірәңге өтті әттелі Викторович оңардас футболға тетті өт қаманды тұрды енді. Төхі көқті өтті көтталылар. Иде клубтар бар көтталылар, датылапы клуб көт өтті өтті. Антон, а тут тут бары багалах булади, багалах клуб, кимче команда тун турб, ану булани блигин бу балаган игер, осе оголор хангарди келенерлер, бака басты курс оголорун чуди бир беппит, онна бият бориш не хангарди да хеч бүгүтин дейв курдук онна буча, у антон такса команда келе, ортуюрак тун клуб тартан, хеп оти нха үчөйди хнывин, блигин бири бупусни табу дужаба буттара, хан оголор келелер, чуди бебелерин бистиветтер, онна толлу бакка, чуди бият бу келен кутту буттара ян нха чуди ханаты бут. Улусткарга бар кагалар мекрелер ди. Покроскай тен келе хеджалар, бу бүгүн юга нам нарбаллар рахулустураттан биле хим бир проестра индендер хин олда боллар хим бир кыттадылар үксүн коракка бар орто юрактар келедилер хөп вот эти клубтаргатан эти хангел би студиондар үйрөнө хажалар кинне кылар аны арастахлар болду да дебет бар бийге бар бийге хора бу студенческий клубка кас бидди клуб бете направление лах болор кайс халах болор хеп холора мен бем коллеж бун аллах буна орто юрак бун аллах буна би направление бут северный многоборьон волейбол ден хеп итинне болланы би күс бүтүн окуп бүтүн турура бут атыттар болланы холора же бу бар мастер ди направление да болду кайс хата болдуунда кимере баскетбол болар кимере мини футбол итинник арасалар оно алды болор хим бир аттарга мекетталар Оны ол бұжы физкультураны ұйдар ұчыталылар бәйлерген ихекер төмәлілер оғаларын басты курстарына бейкке әтілдір. Уже бір қаманында сөбге сомаға болдыр. Сөп, отын бұл болады тұрады рәхметер түнде оқай, Викторович. Қас күн болары, онына бүгін қайда қағыланынай болтығынанды? Отын бүгінгі программатынан зәрәкеттен қағыланбыта. Зәрәкке чемпионы. Бұл бұта бұйылғы олағын зәрәкеді өтім, олағына кем бұтта Пелагея Григорьева
Сюрюга, был легкая атлетика, да, Россия спортом мастера, он был Ярославы Коракка, а Гасюс он на полтора метра Россия чемпионка добыта, студентка. Вот, кинец Хасада Астан Саглан, Зарякетен, где-то Юсюстан Таха студентка, Ленкеттен, Зарякетен, Тенга, он это Антон уже того часа уже открытие высаглымыта, он уже вон часа уже кюрахтилер халамыттыра. Вот, Антон был он дюсю бир юрилях тюган кудук, он би часка биеха футболиста бидгар, биене клуб попалан, клуб тугар тюнна балакана, биену ва северный медведи дия. Эти именно тас Россия кене кюрахты хабралдыргар, эти нек логотипта тухта бралдар. Уже официально юридически уже он был бы таки. Медиагарин геде? Ага, северный медведи дия. Студеннар? Студеннар, ага. Ага, эти формы тут ардывыт. Джака ден фирматтан. Те сезонга, эти именно футболиста бытыгар. Кейнер была она, бо ототус сентябрьга есентуки корак кабралдар. Он их тугутта. Улахан ту футбол ганилдар. Национальная студентская футбольная лига. Он оттон был рын жирбеп, был то есть жирбепка баран кыттывытым. Российский футбольный союз кенегер. Он эти президентин кытты дюковым кытты көрсебетым. Он что, беге студентна быт, эдинне шедуган юлдарыгар. Он этон Министерство спорта Российской Федерации программа кирелдарыгар. Форманы лалдарыгар, проживание лалдарыгар. Улахан скидка, он оттон тух почти бирый хаталдар. Он онча машин юлдар. Он как-то капсита, улахан дипломатический капсита, он как-то двух программа кибите. Мариуполь, Алчевск, он нам Донец студенты, он как-то бик группа тебе. Он программа кири на рите, он не убралдар, он буречение там тут трахам болда. Торжественно, но кем как-то на Михаил Джафарович Касамбалаев, двух под заместитель председателя правительства. Он на то вообще фотографирование. Тон тох барата, он это он дальше еще и докаталдером тохугар. Он тон Михаил Жафарович, это бы это суть тох Сахарина футбол туган федерации тен тон эпитах. Он их полагает. Вот обу манник курах тихилер, гардас бу спор дор доху бул бакка. Вот и билет на самом улур был лади. Эти пикел ханкал битусту жоннар ди. Арлалдаргар билен туротта спорт альбахори тах был лади. Он вот эти инни хайдара сахахиринағы маннык усту жон спортивно совестерин сүймер демет хаманды таген дейінге қапсары ендеме күлдік та. Бұғылақ тебе дәйпен эти футболны хаманды ендеме күлдік хайдарын күлдік тахилер да. А, то бейе хата бәйбет испетер бұ студентский лигалы балдар. Екатерина Бихеттон былырыңыттан бұхеттон өлі бұғыты течағығар. Бұл университеті бұппыт. Орта оны дүгер ақтаггі. Оны тұн білеген дөсетте волейбол лигеті болар ғыджар. Бұл сақай регар хаметтон туған аворотын жағыланырар. Чөйдік өлілен, потому что бихе совместно өлі атақпынара үйдік сетейіне тегеті әбет. Оны тұн массовастан хамы от массового спорта до спорта высшие достижения тех тапит. Он это бывает преподаватель, бывает физкультурщик, он и дюллер, он на тон бегает, то самое главное, то наставник то бывает бегнем и орлан тяжелар. Он на тон момент то он то этих пнет то министерство физической культуры и спорта, управление массового спорта, Роман Иванович Оконечников, Коротакин, Эдуард Васильевич Ефимов, Кеметнен, он это министр был, Леонид Николаевич Передонов, он это все себе молодежь, тарикалеры по министерству, он это он это все себе спорт, все имбир, допуск врача, имбир, конголёва, кибекин, он это министерство здравоохранения, к этому рахтапыт, эти чагар. Он это все это этапы на волейбол, тугар этапы на блин, бурят, я вам студентская волейбольная лига бара разделла, хамандала бытами октябрь хата, мужская и женская команда. Вот, был была она, вола табут была она, Дальнего Востока лига тыгар, студентская волейбольная ассоциация демар, хамулхан лига, он юхис места выбтыра. Эти бэбит тухпы тыгар, игровой тывитер, то бэбит эккэдды бытыгар, хамулхан сетихи диханы бын. Вот, он на тон баскетболиста быт, тоха Дальнего Востока отборы на ганнар, суперфинал гекидлер. Москва брана у них тахтар. Эти, то меня дюбинете, никто тохтар идя бэппен.
идти игровой тетигар. Вот эти единоборства это добр баппен. Он это социальный свет барты еще тик билял роллер. То что ну бокса на тоби спорт сангарачида бигита еще ты билял специалистер. Он нуга. Он это устужанарга спорт на жерек нарга условия барт вар был лади. Он то условия на бартан. Сала. Ага, а то бывает эти условия он рождает, потому что эти ректор бы ты микометнен, Анатолий Николаевич Николаев Кометнен, он оттон институт физической культуры и спорта директора Николай Ефимович Гоголев, эти баратан бис тандем болам эти спортивные объекты на хайтам это лаборатура. То мы хана бары дюсте эти только начало депенсер. Блин, дюсте бы его сполер, когда дюсте блин дюсте еще дюгли ленребит, он то путь это тандем болам блин дюсте он то потыр, где сулата на ранее пит. Вот то улус торга хай давай, иник условия барда бар. Ух, пуляди, бегаха, бу даже короты лахна, бегаха тюй торту юрахка зал бит хуах. Оно где бу беге кордюхен мюйт, оглар бу дирктан ныннар, хайн ныннар, дейм бебе в дирту кордюхен зал гаджавит. Оно где бееме тевин бу Владимир Михайлович Ленафатынан Якутский индустриальный педагогический колледж бутыр зал бит сух. Кыттыхтарын наха бағаралар, оно буде беге кассеттен каян, оно манны кыттан бу беге оглар бут көхтөхтер, беге оглар бут дирктанықтарын бағаралар деймет, оно манны Курутун кадынлары бит, бейтіні көрдіңдер, білдіңдер, оны бияқы залты тұндар деймед. Хэп, көрді хэммет жөлі бағат намегі табыт. Онтын ұлыстар бұтығыр, атын намегі зал бұт, хочуты хуақ. Олды болыр олар бұт өттін тұқпарынын, тұқпарынын кытталдар. Бейтіні дәрттін кәлелілер, ұлығы жөй бұл болға, ұлығы жөй олар кәлелілер. Отан эти колледж холовра эге оглор бут хана жарит налари. Бия оглор бут. Идюша оглор кейнде. Ага, ята тест залгар. Карде хем чугас турар. Волнеле. Он нече кол директор на котором кастем бит пахалста без возмездна. Бия оглор бут тур юбил болдун камел хендем. Карде хем. Идеран. Антон да бегеметтон эти тобак аны неметтон объега ме беребит. Вот так рахтиле битен основном тухпыты беге университет басты оңрахат оңрахаты бит. Олегенеттен беге возможность бадырына. Юность болдон. Юность болдон. СУФУ дитуга болдон. СУФУга, например, блин дюсе беге залары бупыт гук кенегар. Именно настольный кенегар, он бенбентон кенегар. Олегенете каракралан тухпыттан тутуа. Объекта бұдан ремонтларынан дүсі тұпсары не бет. Отын дүсі бағадан туын еттіқ бұның бұйыл әхіл деті әзе онюта ағар. Оны ол кәкерге білген дүсі студенат апшы жетелер дүсі тұ. Ремонтланылар. Аңар дүйлеті бары тұра. Аға, ұжы бары тұра. Оны дүсі тұн білген объекттар дүсі сағандылдан беректері. Үрет атылдан дейін еті бен. Мастерды гену, она ханы көрінгі өрі тұтап тебе кеде, икі көрінгі әпетінде. Севені много бұр, оны волейбол. Ай, волейбол. Волейбол, игровой. Вот еде, бұлырым бұл әді, бұл күгін сағасы тұтып, мастерды гемі көріқ тегі ол бұдады, орты үйрақтар кекалар кенден бұл әді. Пет колледж тұрып бұттар. Ага, пет колледж еген. Оны бия олар бұд, бір күз бұд, үш месті ол бұта, бір ол бұтта барып, Гавриил әме аттағы ол. Бұл Санкт-Петербурга ұлаған оғыларға баран күрақты әңкелін бұл Россиядағы күраққа 5 месті олын кәлбеді. Олғаған декен уақыттілі оны ағында туалайлық. Білейін әме бұл бастығы курстарға бір гитар болақ бұтын әлі сонғыр бұл мастар дектар бұл балылар. Онтан северный много бурияга истинный тарбут баллар. Дело в кутаре, кахан дебо лар, я кахан бо лар, идине кете хейджерлар. Онтан вали болга бил басты курс тарбут келлер. Юношеской высшей лиги ганюрла тарбут баллар. Ага, бус бил бус спорт зала хох, оголор бут бараннар спартаки адага ол физкультурное отделение лаг оголор бустер гараньяннар юс месте болан келлер. Он ага юрен кетен баскетболга ми юс месте болулар. Бүгін емек үтті айдалар, әскен болғы деп, өрі көтіп бағады. Аны бүгінгі оллағына әте күрақты хебет, үрді күрақтарғы тәрі бігін еллар. Бұ бір күрақ біт бірге болар. Оннағы күрақ біт барда бәйбәйлер, тұс-тұс ба болды әте. Аға, оны бігі бұған аты бұд, онына күрдік, хатя бұл мәнің бір күрақ нада.
Колбар үрдүгү актарек кинер көрөндөр кини бир күн жанлар хим бир кырдык хайдалар болду ади. Бебелерин кыттыгы жабаккалар. Улихин үчөй бит мандык. Бир ойу бут мандык булары. Билген беге токтолга барып бут, сотулкан этек эптивиде салгы деп бут. Эки тыгы көтөнсөп, 32116 32006 токтолкан энергия бит. Итеу тұлары тұлағатығар, тәтім чаға беліне көреғуд істіғет. Студия Роман Алексеев үлілейбін. Бүгін ұттың бігігі кәпсе тұлғар теме біт. Бүгін әттен бұл күзге құраққа. Дойдылар екерлер нағы студион спортың күнігерінен анан. Оны тәңге Саға әргәр физкультурға қамсағын сүй сылын чәртетінен. Саға әрін студионларын екерлергер орты өнөрді көрек спорт. Көрүңнергер күрэхтеги тала турар, бутуунан бихе катериячлар бүгүн келен кепсигер дата олур-олур отту берүүт бастыу түймегер кас көрүңне, кас студион келен кытты хаджарын бихе чой бадык сейлей кепсиятилер, унуттун кепсиятилер салгы үйтан ихе кайын диен үңарабын. Эти көрүңнерге тоқтаудық отады хаан кейбит көрүңнер әтті қады, эти баскетбол үс-үстен өтті олимпиадаға Олимпиада кейден тұрар, оны тұлатта тез спартакиадаларынан тарғанын әме қас күріқтеге айы бар, бұхи қамия бары біт, оны тез бадминтон дейіне қолы бұра ғырық істәтші ғонур күз дейін әп. Ене қолы бұра директорналар дұсы еңдір әйті көрігінен анаң менен әбетер қайда көтті болар. Атем бадминтоны бейі бұлырыңыздан келер біпет секси бұғатна, как испытательный күдік төхе бағы сұрыптарар әбет едемет. Ондан бұлырыңы запихынан сүйістен тақы ұрытта бұды. Тек бәбет үйдігі ұрақтыған соғы кенегер. Етінде тренер бөбәкіні Евгений Валентинамна бәді мастардығық. Қынан бұран бәді те әдір ғаджан әте бадминтон дені настолный теніс жартына ғаджауып болан етін бәді ғаджуғас. Ондан бұлырын тоқа специально Санкт-Петербурга баран курс повышения баран үйерінен кәп біді. Аны уже сертификатын ұлан көп біде. Оттын бадминтон бұтын универсиада келе біп біт. Он топыттан қайдара қардығы барды еқпен төмсіп. Оны тағынан әйтіқпіне Министерство образования көрінлер ту, қайдақ ту істегенлер бұйылғы оғылар спартакиялары кей біде. Олейін тұн меғана бұрыттын келі ғалға спортивный егері народов бадминтон арасқа керері болы ең тәбені. Оны тады түгін тересті ақтық, әті сүй соға құрыттыр бұды дейіне қолы бұрай, бәрі бейкі құрдық көде. Сүй соға құрыттыр бұды. Әті тұқ, основном настолный тенниске ойнер оғылар, оны волейболға ойнер оғылар, ұромна тұқтыра бастар әбет. Мышечный памяттыра тұқты тілі движениялар бастар әбет. Тенғағыз. Тенғағыз, олейін етінлік әлбә Ол қытайдар боланы олығы шөйдер дені тәбін. Оны бәбі сұйына бұд олар қыттыға жанлар, әмек тоқтары дәнігер, кластары, масесу олары дәнігер. Оғы оттан түнгендік өрінер. Бейі қат өліпен бар дейілдер, нұршықтарға тек қайын, оғастылыға қалыптыр, өнесте қайын. Алу! Алу! Дұра болырым! Өте болын! Бұл Kavuştum. Manlık ünitimi var dağın. Saka çürüger ıspartiyona kamsahınları sağlamıştara. Süyüz sığınan, kerdiş kemirinen kina ustuları kayanda var bulaktahtar. Dil bulakka için yakat uğulaları ıtıvalları diyen ünitimi var dağın. Maktab. Hıp. Иннотон эхе компетенция атту. Бұқтылда. Бұқтылар, білерім болар, Александр Иктерш. Антон, тоқта бұның сүйісілақ туынатын Дмитрий Петрович Коркин туынан кейіне құлды бұта, мастардығы туынан әме жолырден кейіне құлды бұта. Оныттан мен бәйін білер бінің түндесі документалінен өтті кейінлеріме ұғылу бара тұралар. Сүйісілақ дивизияныла бұйылғы республика күр Столетие физкультурное движение Республики Саха-Якутия отырыр. Оның тағынан бұл Сахарихи бұл баққа Россия дүнен сүйісіллах қамсағыңы болы, спорт кенігер. Онтан бәйім етене қылғасты кетене әтекпен сәпті. Министерстве отын чөп жүнне құры берін әп болды. Меған ауыраттан үйететей, оныттан ұрдатый жағарыме кәкке қамығия тәріліне мүлілер жыр болуқтақ
коллективын. Хеп, он вот эти ритуалы, бу эн и уверях идти чагар, бу колю сол бияшты дейтем, бу бүгүнгү теме тарий тайан уверях жылакай дагалана деген итакпын курид дар баас. Уверях жылатан балганы имбастыгун тенчө бадык сааланна, быйыл 195 бастыгы курс студенттары келдилер. Аңара 9 класска ниттен, ола толугу олор. Карактару мая хеджер, бардын барды эркиндер кыттыктырын багаралылар. Аны кытырыттын. Хем бир бияха кадровый голод тем бар. Бардыгар бар, ханна багат бар. Онын кыратык, хин устук огыз болды бияха. Олды болар оттын, олар бутын өрете бит. Онын манна кытынлара бит. Билеген тух болары турар. Тохты дякаби, фестиваль творческих коллективов, работников. Оно беленен хэджавут күске, де үнкүлен, де хор бүттен, үнкү бүттен, вальс бүттен. Эхе, тут-тутарсы калибен оғылар бу спорка жетихли ақтарын көрен өттенеме, тұспығына бұл барары бұл, де? Оты спортсмен оғы бия калибете бүттен құлы бұр. Барар бұл. Белети көрен, аха. Белети көрен бүтті премиялы ғаты бүт оғылар бүтір, хэм бір мотивация. Білінгі оға мотивация қатшы. Анын тикестер бекке тахандык, ха? Олин жоом. Бияга премия бар болор, дуин дегенде дир олор баалар. Аны онун кытары ол эме болуп чисто багатынан бейет. Мен кыттабын, мен бейбин корунун көрөкмөн багарабын дир бит огам я бар. Түлүпөн келле. Эсте кайын. Алло. Алло. Эки ким болдун? Дурабы. Бул рикетке массовый спорт дайында хайна ди. Хама хеп. Кайска диханыбын. Нас тусту айын боксеген эр бол баккада массовый спорт оннодан би оглу бутто калсыктары калсыктары ва дияны бу онда ки ди жаси ден бар батта син эр этуна барла те ток тохала ден кудук онда болла на ден ки жаси төртте бит Николаев атын өтін кеден бер кеден минеттер қайтарды күйдуын. Вот он азия олар биллиан турар улуу кебин Михайлович Николаев турутта бит ого дияка он оттон биллиан турар ити чагыгырытын мекепсилер бары туралар эрэрттын бүгүнгү биги келжеттер бит бу устужон ологоттан бу массовый спорттун мекепсилер болду кайтты анан азия олар Ото азия олорун тунун бен анаган кылбыра. Эн бу союз осында түмжи халайшты болорун бүтүн эми анаган этер эти азия. Антати бастан туран хамай тохпатан бастыган ханыктак бутяныбын Михайлов Ивич Николаев бут. Кени эти улахан ота дибин. Бияха сүрдөх улахан наследие халадды те. Эти дети азия көмөтүнөн атан кистер бутак корот сайдыр инфраструктурата. Бригнитен сюда улан объекта тутулганнар эти федеральный проектке келгендер эти объекта бу тутулган туралар. Сөп оннотон билим ботон Леонид Николаевич Передонов, Александр Николаевич Бугаев, вот именно министерство эти бедре дети азикатан бастап тратинди. Эпте оннотон эти ким Георгий Русланович Балакшы билин эл түмөн депутаты болду. Хүдө атиндик өлбах тох наследиялы бара тураллар. Оннотон дети азия кыттыбы тохтарттан өлбах олимпийский чемпиондор баалар. Олимпиадага кыттыбы. Тен бем именно лично знаком ким кими кытты билебин. Лилия Ахаимова спортивный гимнастикага. Эти Токио бастабыда. Кене болдан буга турда ата лига выпускников дети азии председателя болду. Вот, онтон Михайлов Ивич Николаев атын үйететер айтылар бата, е? Эти хамы хэптэ айты дейханы бун, потому что бихе бейбит итче улахан оруулы суула халы бит тухпытын бихе инники бери жахжақ тақпыт. Даже атын үйетет яқ тақпыт. Этіне уланы этепін бары он. Туханам мін, тупака этіне бүктара лекетім. Оны прямой эфигеттен этем. То бихе баламытын шөббет өсілгі. Студенттерге спортивная борьба, то спортивная борьба именно тоха, көңіл түсту, женский, онда греко-римский. Онда то түрдіс видно, эти қапсай екелерек бұдан бары бұд. Эти национальная студенческая лига спортивной борьбы ден, көтті беге договор соглашен түйесіп бет, университет.
Ванна федерация спортивной борьбы. Mm-hmm. Был Михаил Геральдович Мамешевый. Он бегетон директор был Николаев Анатолий Николаевич. Тугунан поддержка на этих кепсети борьбы. И бить усол готов. Чемпионат России суенного был анны. Вот. Mm-hmm. Тустуга. Тустуга был анны. Вот. Ага. Он был анна. То бьем тивинен, то бар эти комиссии, то уровень, эти говорят, он памяти Михаила Ефимовича Николаева Хаярганова. Mm-hmm. Тот я руннах было, потому что то я. Потому что Бастыка президент, он тон Федерация спортивной борьбы именно Бастыка то стоит он сахарин президента Михаила Ефимовича Николаева. Mm-hmm. Он то-то ян состава попула, он то не все, как он юдя хальбах объекту табыки, он бегит там Бастыка президент был даде, Михаил Ефимович. Эти еще одну хулу урдадын, где Азия оғылырғын мандык билдар бейбиді дулақтар бүткілген білеген. Халыячы болу хажылдарды. Оты қолу бұра бұ студиян массовый спортынан жарықтанан, қолу бұра әме бұ университетін атын ататар, сақайрын ататар, университет көрін хаджанды, қолу бұра әнде қолу бұрдар әме күштір болды. Анна. Енді қолу бұра қолу қолу бұра. Антон, бігіні именно тон кыйыны жоғыру туғы атын дойдуға мен бәм лишне те наға қая баппын. Потому что те оғы именно атын қораққа баран кыттан атын таз қорыта көрен суенір кітті бесеген бейті духовна, нравственна, моральна бейті айдан келер. Итені кейі бейті замешайды абад, ол ғыддандар бейті те көрен айдан келер. Ите бігі специалисты бетін білемді ебет. Ол специалисты бі баранда бейлін улыстырыгар әме хайынраллар. Ите тоқыдзар, ите мы передаем эстафетную палочку нашим выпускникам дейін тәбе. Олен ке бі футболисты, ите массовый спорка бігі особенно внимание урабыд. Массовый айттан тақар, ите улыханка дүрілер. Он уже дүркем кәлді дейін тәбе. Вот эти 500 кытачеттан қолыбыра ордук қандық көрінге. Вот эти то футбол ойдыңдар дейіндер бәкке екіттар. Он тон уретне қолу бұреттіқ. Еті атын таздай дұғыттан кәлен үйеріне әндер оғылар бағалар дейтін. Елер егін қолу бұра бұ ұстыл ойны тұғар ойнылдар дұ, қолуынан көрелілер дұ, енді қайдағы. Етіне бұл аң дүсі әйті әйті ұрамына еттін. Бұйыл бұл аңына бі туақы бұппыт. Ассоциация студенческі спортивный клубов ден бар. Асығысқа ден аттынар, аббревиатурата. Онна бұл аңына әйті проект көмеске әбетін барамын. Мартыға, мартыға, он топытын көмеске әмет. Бұл бұл аңына памяти Валерия Пантимовича Кочнева, бұл профессор бұд, олық патриарх бұд, национальный көріндіңгі. Кене атын үйететерге емет чемпионат России по қабылы қамызға үпіп бұд, манна сағарегер. Онна бұл аңына бігі қабылығына қас әтінтен алтта әтті атын дөйді оғылары күтті бұттыры. Оның атын бәді үш айсының күйістен таққады, бәбет ұқпытыры майы күйіп бұпыды, әті күріқті ебеден. Оның үші әті сылайы әйіл, әті күріқті әйі күхі бұлысы қабылықта, ассоциациялар ұтықтақтыр. Оны бігі әті қабылы қамыз көбіт уже программа керәдер. Программа керәдер. Бұйыл бұлағына Саранск құраққа барамыд, әйте бәйбі көремедің барамыд дүсі қытынар бұппыд. Оны дүсі бейте Замбия, Нигерия студенттерін дүсі жау бұппыд. Оны бәлден националіне көстеуіндерін кетен ба бұттыра, то бейте студенттерін бұдан ме балдыра. Олен самым бәк вениманиян бейте тап бұппыд ете. Атын тас тоқтар кәлендер, студенттер кәлендер бар интересіге аңқытты бұттыра. Оны тұн ете Саранскеге бұбыт фестивальге, даже кебе қанына бейбіт жа тоқпыт үлхайппіт үлелігдер, гректор болығдер, кім Глушко оны болығдер. Оны меген ол соғы біта, бұл Северо-Источный федеральный университет Игірбанына көттір әрде. Оты тұйы сым солары, ете қолыбыра қабылыққа? Қабылыққа, ете аджақай то, мен хамид, нағын тірі ғебеттір ол еңі ауыдым бі. Мен бәм нағын айтында тоқтап аппын, жейін әтебін етін олық. Но олық, внимание олық, оны күтті бұттырттан, ұныр, внимание ұтты тарды бұт олық. Олық сылы өчірап бұл бұт етінде, мастер-класс көдірігінгі. Ото хоном була. А соном була, вона соном була, вона тон бейбіт національна калорита таңастахті епідемія көстер бұғала. Олеген бейм осынан бұл қазбейді сақатерін олықта ашыта туға. Атын таз дойдуға бардағына бейбіт национальны туғын көдіріқті.
бәрәдеген культуратын. Қаз бейді кейіне ембер тазда үйдігі ембер кейінен санылылар. Ол ең оттан, ол ең оттан студияна бұд, оның оттан хамы бақ қаз кәті өйәне бігі сүйдіна бұдың кітті. Оны пұлда өтті. Ол жүз Замбияларын бәйлерін таңастырын кітті. Бәйлерін таңастырын кітті. Оны қабыл қамыз кітті. Бігі сақылы ол. Қабыл қамыз кітті. Оның әттіқіне студенттер әрәңгер бәттер бігі болан әтті спартаке адработника қыта бұтті. Оны әме бұйыл келдер бігі қабыл қамыз кітті. Оны жай бұл Олюскана Надежда Николаевна болан. Хор бігі Андрей Захаров мастер спорта. Хор бігі холелі бос по холелі жүрмінде барларын түменеген. Анар кіл бақ кігі кітті бұда. Ол студенттер бол бақары улаған жүндері мен интерегілер. Декім хатыр хата ават жүнді бәйбәлергер мастер класс көдірі көдірілдір интерегілері біт. Тулаған жүрмі бұд кірәлі хәжуан не адақтыр? Анны көдді. Білген салғы бігі күнді көрәшілер біт. Өсі бір тоқтығылға барық біт. Тоқтығылға неттен бігі Салғы кәпісті әқпет, түміктүр түйімі қыптан әқпет, оның сұрғының әбітәр әрген кәлінгі дейтіларғытен бері қатын сөп, 32-11-616-та, 32-00-616-та бүйінгі әттен жүкізге құрыққа бұл студионлар екерділарға дейтілілар. Дойдылар екерділар нағы студионлар спорттының көнігарынан дейтілілар тәрәйін туғынан кәпісті олдыра бұтсы. Күнді көрәшілер біт, садықта болашты әшілер біт, бұғы пергі кәпісте бітін салғы табыт. Бұ қал бүті үйме қаттың бігеген неке бұландары, сұйылы сұрықтары, оны тасетегілері кәпсе қарды тұққа. Александр Викторович, егіптенші. Атын, әмі олған студентскі спортқа бұйыл Екатеринбург қорыққа болды. Университеті еққа қап. Атын университеті Международный фестиваль университетского спорта. Ол онны болдағына перерочаны тоқ болды, 50 лет бен салынан әт өтеген Москваға ұтылды бұды, әт 10 салаққа. Онны 10 салынан әт өтеген Қазан көрекке бұл бұды, айынғы университеті. Онны бейіттен түт университеті 5 көрінгі қытында, онны Чырып-Читаға институт әме түс бей көрінгі. Она готова бить крюнга, когда нулар. Вот эти вот с этими кенеттен, кемолту стуга суфует алта медальлях, чарапчитует медальлях, тети тоха. Он там был она то. Эти бить нарсета было. Ох, анду дута. Анду дута. Анду дута. Анду дута. Вона тон тоха. Эти не было она историческая хосма имен была денте в конце. Да, улахан сахайригар сахайрин суенска спортива подарок он дует в конце. Чисула браганика. То это ген. Это не сулаха Павел Павлович Пенигин и кисмесь сула дюта. Роман Михайлович Дмитриев, это он тоже сулаха. Сан-Диего ғаду, ханнады, ике меккес болға дейді. Онына икетінші бес ұлдақы Александр Степанович Контуеп үйіз месті олға дейді. Еді то қанттан ұлдың статистикатын дей болдақтарын, онына телевизорына көрәшілер ғейтіқті болды, деп Петр Семенович Павлов оңы бұды. Тұстуын секілбейдетін профессоры дейтін сөп. Оны бұйыл, именно тұн студенттігі анды чемпионаттары қалбақ, Оны бұйылғы тұққа... Итағас әтеді. Итағас әтеді. Еті тұғы саптығы тіқпінсі бұйылғы тұққа Петр Копылов бұйыл бейінсетті келіға университеті чемпионы болды. Университеті чемпионы болды. Тауаннатын жүдуға медалінің серебруға Майсеева ендеккес болды. Оны самбаға Лихата Ольга үйісместі болды. Оныттын неофициальный тұққа тұстуға Қатығылы Ленге федеральный университет бастады. Еді, анды дұтаға тоқтығы, университеттігі. Именно тұстығы. Оттың білден тұрыр олар, сен дейін болдыларға тренер әбіділілер болдыға, де? Оттың тренер өттігер қолғыра қайдағай. Тренер өттігер бігеттің үс сұллағы тәді Николай Фемиштің сағылы бұтығы сынты тренеммет ағылы бұтығыр. Оттың бігеттің ректор бұт Антон Николаевич Николай Пустыновкөй біті көрер үші пара ректор бұт Александр Александрович Ильин бастадан тұран клуб тренеқтақыт. Оның секцияларынан тәрейбіп біт. Бұйыл бұлағын ұжы 30 секциялақ біт. Қаз бейді студент басты көрске кейді дағаны ұжы 30 көрің аталар. Оның ұжы қаз бейді тереніп дәп біт. Оның сыл задачы өт 2-ші өбе бейілгі әтті ағыз тегі ағыттары тебет. 2-ші өбе кейге 9,
Байыл бұл ағын екетінші бейс ол 15 лига қыттабыд. Эті именно. Ол ентен хамы тренерге онына тоққа хамы ВС нады. Қарау отындыры. Ол енте именно те ВС бабуды уже результаты көңділер. Күріқті ета янна ағына хоқ, туға хоқ, результат тоқты хоқ. Оны мотивация хоқ болар. Бұл енте студияна бұд айынны бара кәлі болынар уже улахатын болады. Десте екпінсе, оны те спортынан жартынар университет кенгер уже агон, блин, уже белгі показательнан систематически занимаюсь физической культурой и спорта. Агон алта бірігім болды. Хотел бы навык статистика көтерілді. Иди, отут сексені тәрі бұл пөтейтін тек өстен кәлді. Оның бұлады. Оның отын чақшы әпкі білі дәтін, студиян білі бейхеге күріқті әл жібаққа, хелуді өтінді көрір болғаны кене чақшы қарау отынар, үйінен сайдыған, атын студиянлар кетті, тастойду, арасиятын студиянлар кетті қолу бұра. Илиту туған дей, опытырар болғаны. Бейхе түліпендер бағылар дейілдер. Истәбет. Алло. Алло, үтін күнне. Дұраба. Мен болғаны бұл, мен бұл, ембелі кейін, көрмәк кейін, оны тұқтықым бар. Бұл бейхе, ембелі тірі спорттыра дейінде, Қаттан, қатшыбадың бір алдар, қайырдар, аяғы 13 үйл бәтшеге енді тоқтан результатқа бар үйлілге атырлар. Онда бүгін егі құрдықтар болағына жия қайтарына бар ауыт. Бүдіні тоқта болын, гипогенемия, істенігер дия үрі бәу болар болар болар. Оны қаттары терген бұл бейіндіктерге физкультура оңырғы бұл бейін спорт нәрі тұл, бейін физкультура нәрі. Бізді эпихамат қамсырын көрдік. Бізді бұл әңкілізі үні спорт площадке енден ол. Мен қол орта қамы қандыданы түргені қама дүйір дейдім ол. Мен жеке етері де жон оқты. Ол көрдік. Дүйді опырыс байарлар болды. Әп, әйтті бет. Өсі барды. Әп. Итінде. Ата тіне сылай. Ата тетімні сынтыр бар, Министерство физика, культура и спорта енден. Он то бігі қаттон, то мен ете республики гера эпитерке амауд, енді то же на уровне Министерства улы яғаныға, аптағати, етекіне тұтуғаққа кірдік. Он оттон, то бігі су ена бұдар бігі қайт енді кетеше үлі чаға бара тұрар, бігі қайт енді полевойге көрі бүт. Он оттон, основном өтетігі білген хамы, Айдан тұра білінге олақ кәрдей қамытынан бейіға киберспортқа қайыбыд. Киберспортқа келдірі біт. Киберспортқа ваннаттан білеген тәбілейте вопрос бейбетінен теймені күріқтегі бақа тұғық кәне боларығар білеген ғытуай нормативы бар, именно адаптивный дейді. Арас тұқтырығыр. Ете білеген ғытуай сынтырдырығар, әриендер қағам бары кілін тұқтырын сөпеділер. Сөбәлеқпін сөп. Сөбәлеқпін сөп. Өтеде тренер түр тұқтадық қо, әк өліш кітір қайдай қолу өрінде? Бейіқе ұлтын ұрты үйрақтерге аттамыд тренерлер балдар, учителар бұд балдар, Увар Тимопеев, Николай Иванович Николаев, Қапсағайға, Старкова Наталья, Россия білден тұрыр, Қайыргерді білден тұрыр, бастығаттар болдаға дейін. Попоп Дима, Мастардығы, қазбейді көлешке түлілілер, оны ұттын бәйлерін қайсықаларын, мен олырын жарқтылылар, оны олыр ұттын мәне жеваттар, мен местелі әлілер, оны әжанлар, балылар. Статистика түнілін көрді қол, ұра үтча тұрды қанды көріңе талығар бұғылағай. Әбеғат көрі үйтіне. Өті білден тұрар мастардығы болу? Мастардығы әлбәділер. Онтын бұлана волейболға екен білігір ғой болын мәне жүр оғылар білікелінде жүрқтыналдар, онына ең результат көтдірілер. Онтын бұлана вертушка барды. Тұтымергері ментері ғергенерілер. Бейғы оғылар бұты мен тұтымергері кіпе ғырттырдылар. Физруктар бұтыттын білі волейбол, футболға мен ұқтылылар. Онтын қапсағай, мен бәм физругым қапсағай жыд. Қапсағай кеме жүрқтырдың, оның маңында дүсі шағдар күтті кәстемі деген. Тұн үті күлдің. Оның түті ұстыл тенеге әме кәлінгі ғылларға ұлыс ғайдан онына әлбі қоғыны ұйтчаты астақты жүні қабар дейін, әтелдерді. Үйіне бүл әғы?
Антон нен хөбелебен, потому что биятан настольный теннис бетер тиринет дәпит. Он топот кытайкыта улох иге себесте улигидер. Он атом бейлге баламытыгар оттан настольный тенниске иностранный суйна бидан туханамыт Россия суйендерге бастыкх дәпит. Потому что кытай тохтара суйендер настольный тенниске улох кастет түгел уребендер дөхүддер. Он бебе суйна бидир итилер кетте ми бир столгон яндар ми сайдан ихелдер. Ол инти массисту олар хала нигерет ми шуй. Онан ми какие-то та тохду амбен опыт ми оңра жабыт. Кенерге тажрибтан жеткен ба? Да, да. А, нука. Бере бон күрөхте. Андыга. Анна. Хеп бу дотоп халп бибинага инди кесе ту ханик терехнер булара турулдар. Ол тухна. Ата мен кылгастык этер тохпуна булырым биге ассоциация лиги масреслинге тереби петите. Эти мешра треслевой программа керемет икетенче бетөккө. Эти министерство спорта, министерство образования, науки, высшее образование. Он российский спортивный союз кенигер. Он беге масса дегу тохпут, себе беге с керунгенен кидде лигага. Бою была на официально чемпионат России среди студентов полар. Санкт-Петербург карака 4 по 6 декабря. Он тохпут по патронату Министерства спорта России болар. Он мастабыт, студентов быт, массы спорта России нормативын талар олар. Келин интипетин беге элгиттен бар анды дүгөдөсө тарыхпыт. Сүйгенде ганды чемпионатын тарга. Инди кимде кетти бар алдары? Антон итинне болгана бүгүнкү күнгө бебети студентна бытыгар отбор ишине ора жабыт. Ин готин бар болду. Хо, итинне тох беге болгана. Батчыги бар ди. Бебети муниципалдык бюджет бытыгар, например, яндыра бастабыт. Билинге отбор ишине дерим бар жалдар бастабыттар. Антон Антон 200 месте бутар своим ходом барахтар. Итинне беге ограничить да бапыт, атас университеттан. Олем бу ел Элбах Пай университет келен катары гыдер. Дөсе плюс беге силовой вид спорттарын гатта догорса кешен төсөйпит. Геровой спорт, воркаут тем бар тиги. Турник менде тохтары гатта, по лифтинг тохтарын гатта. Олар ити то көрүңдөр бегине гатта теңгеме күрөхтө ара жалдар. Онун бу ел где-то 200 чыга студент келен катары олар Россия студенттери бар. Ото бу холбура көрүңгө көрүңдөр токтодок койду кайрды болдун ди. Университеттерине кайтай. Бехе қаулы ете көріңі қанихар бар, оны бітті, жеңі төбін, ете жағығар қанихар бұдыра бар. Табырин саңа объекті тұтылданыр, керен әрелдер, ото бәбіт ете туғы көрі біт, ете шорт-трек. Бехе қатебі басар, потому что ете шорт-трек көріңі Азия контингенера лидерік сұтыға жалдар. Оныттан бұйылғыттан ете жағығар ете ұлсық тақпыт. Учат чөлөлөгү тутуулар жаргар, спорттун жаргынаргар, манай таанытта күндөтө кайдак токтурахынды талалдар. Эти хэрекеди болдун, гытууду болдун деп болбур инде кайдак камсаганнар балдар. Ата мен бем холбур орту бир актер кесетек бине бие быйыл спорт федерацияларын катарак сөйлөлөстүбүт. Дартс да болдун, волейбол да болдун, настольный теннис болдун. Аны быйыл биге федерация автомобильного и мотоциклетного спорта. Это стоит легендарить. Он на студии на работе эти гонки по трофейду, гонки без правил, баран на суде Алатлар, так бу и кидынчик хюльбек хюльбеус уярахалын тухар уяренен барандар. Он на бу блигин он алтас чехла тухар баран калилер. Биатлон, ким не та биатлон на эндура, на квадроциклах и на автомобилях. Джон Нол Бейлер, Джон Надя Астыны бауаты болды. Он на билеген болды, ана, о, он хүрбе чехалаларга, ан калерыйга, Джогускайдағы медколледж бүгінюларын ұтанарыр. Хасылы хылайыдар, он на джа бес көрінге кытталар студионлар, ол күрдік әйелгі спартакиада бұт болды, ана, алданнағы политехнический техникумға болары тұрар, бағар онна білеге күрдік лыжны базы бар. Барын арытча хаяр бутун хайындар ахпыт тянутун бие багана лахпыт тети курду гуле бараш элбах эхе кайда колу бурандик тан табиат тети асанда малак тахпытна элбах пай общественная организация баллар именно спордеры оба кати волонтеры медика бар управление стратегическое развитие салайт тохпар
профсоюзные линии баллар, те культурные чагарами баллар. Мин БМК дохпан университет олох биттен би мероприятия баратур олдар, хамсыдар олдар, нехилис биддан рекелен, мероприятия бутыр рекелен, тылэтах пэдэх соотиву гудду. Та бидинга студентар урубку бэйвэн кэтта, кэмэн кэтта тэнэн кэдохо, хэрдэ агативны бубуд. Он на том лох, там, ну, человек так она занимается саморазвитием, где-то. Сыдан Олоран Халбата. А, Олоран Халбата. Олоран это тенге барани, где-то. Много со времени идет. Хэп, он на том халбат, аях мюйтага, тюмик, он на багахананы, этирка. Атын барым это студенттар бар, бен бик гүлелер, коллегалар бар, спортнан жарыктыныққа, спорт кейіне бігергеттер, спорт кейіне дисциплиналыр, спорт кейіне қамсаттар, тұны спортнан жарыктымы кейі тоққа бағарар сеті елақ болады яппымар. Онтан мөл Екатерина сақылы етті төмен, нүшілі тұлбыт өттен государствын екі бар олен түбі, традиция түбі бортылаба көді. Онтан күнді саға сирем олақтақтыра занимайте спортом, любите спорт, и он ответит вам взаимностью. Он сөп, жүгей, он оттан бұл ұйтылы тұры тәрәхен өтірдікті әмінақты қастын, кем күйіқтақ, кем білімін әқол көйдін, Догордоху, самоголоху, чойлолох, спорт, курутны, хеге бу салыяр кыхалар гатыгар, бар болуын денет ебет. Осы даан алты хеқпыт, капсит хеқпыт, кәлен лыжи табуғдар мақтанауын. Күндіс тәйшілер, манан бейлі бітін түмік түйбіт, әтәнге хылджың спортынан жарықтанын көрсі жоққа істе хеқпадир.